Dikhai dibo sob na. Moi, moikhan kam kura ase de. Etu toh, etu village manu. Uncle ase etu. Uncle la bacha. Sabi. Tai ase. Aro etu mistri, mistri. Eh, mistri. Kam kura toh aji toh kina lagi ase? First class. First class na? Ki ki kuri ase na? Pali ase na? Aro yate ase. Kina ase? Ekdom bhal. Bhal na? Kam toh bhal jai ase na? Etu toh Naga mistri. Mistri ase. Tai kuri ase etu toh. Foundation para start kuri kena moikhan para, moikhan Naga manu he ase. Sob Naga manu he. Moikhan kam kuri ase, etu ghor banai ase. Parise koile toh sob manu para subscribe kuri dibi, share kuri dibi. Napahori kena morom para. Ena ase, aunty khan bi ahi kena ase. Etia takhan ghor bitor te mati toh etu toh level kuri ase. Morom kuri na sob manu para subscribe kuri dibi napahori na. Dikhai dibo, aunty khan bi eman dukh kuri na, eman sun mara time te tai khan kam kuri ase. Sabi. Etu toh, etu ghor toh 40 by 30 ase de. Etu aunty khan bi thik para dukh pai ase de. Sabi. Kina lagi ase kam toh? Iman gorom te kam kura toh, haya, bishi bhal de. Bishi bhal ase na? Dukh. Bishi bhal ase, oh, dukh paile bi. Iman tasty ase. Dukh pai na napai toh? Iman taste. Aya, bishi dukh pai. Hoile bi enjoy. Upai nai na, enjoy na? Etu level kurise tai khan. Aro etu ase duita. Aro tinta. Aji etu time, etu room toh tinta toh mati thalise, fill up kurise. Ena bakia toh sob moikhan kam te lagi ase. Tai khan bi dukh pai ase, rest kuribo koi ase. Aji moikhan chukali aro mistri milai kena moikhan etu post dhalai kurise. Sabi, etu post dhalai kurise de, etu dhalai kurise mati la, etu dhalai kurise. Aro etu dhalai kurise etu wala. Ena aro etu kurise. Etu charta ase, etu piche te aro tate ekta ase, mati kundise. Mati kundise, etu piche te aro ekta toh tate khai te lagi na, rakhi na thaka wala. Etu chanda kundise. Nai, sam toh pungchi jai ase. Sob manu para dikhi ase. Etu uncle, uncle la bacha. Aji toh olop pani toh olop girise de. Moikhan bi olop toh rest kuri jaise, etu karne toh kam toh eman toh kuribo para nai. Hoile bi etu toh moikhan para kuri ase, kam toh thik para jai ase. Sob manu para kiman jon para sai ase, sob manu para like kuribi, subscribe kuribi. Na mistri? Hoi na nohoi? Ghor toh etu ase de, ena banai ase de, moikhan. Bishi sal nalagibo, 7-8 months lagibo. Moikhan etu kiman din kam kurise koile toh 3 hapta te etu foundation toh khotom hoise. Eta toh khali post dhalai kuribole ase. Khali post te toh 2 din lagibo. Etu Post khara toh 14 piece ase, 14 piece. Etu toh 2 din te khatam kuri dibo. Ena etia toh slab dhalai, shuttering kuribole shuru kuribole ase moikhan. Thik ase, aji karne video imane banai ase. Sob manu para sai thakishe koile toh napahori na subscribe aro share kuri dibi. Morom para, bye.